sauliga ia mai ana mua i o tamatua. Aua nei fau, aua nei tuku mea a le Atua. Taunuu mea na valo ia, molimau mai le Tusi Paia. O aso nei o le gataaga sa taufonono ia faule vaai, faalogo ia ma le leo mai, i le leo mai i luga. Ia sauniuni le au paia mo faigata. O ai se tasi na te fia iloa ina le maota i le lagi. O iai manuia, o iai foi taui, e sautuasi. O ai ua sili ona matua uso ma aiga. Ai ele anga i taua le aoga mo le talaiga. Taunuu mea na valo ia, molimau mai le Tusi Paia. O aso nei o le gataaga sa taufonono ia faule vai, faalogo ia ma liliu mai, i le leo mai i luga. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia sauniuni le au paia mo faigata. Ia le Atua i lenei afiafi ae tatou te le i amata le tatou polokalame. Ia e tuuina atu lava ma le faaaloalo i le Susuga i le Alii Aoao ia Vaiouga, ia na te taitaiina i tatou se tatalo, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea tusa ai ma le tatou polokalame. Amen. A le tatou tatalo. Lo matou Tamai o le lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua o le foafoaga, le Atua na faia mea uma lava, leai lava se tusa ma oe lo matou Tama. Aleluia. A o matou molimauina le Alii e uiga fetaliai o le tau i lenei aso. Nisi o taimi ua vevela le la, nisi foi o taimi ua temu, nisi foi o taimi o le malulu ma le mafanafana. Ona faapea ifo lea o matou loto, e leai lava se tasi e mafai ona ia faia nei mea uma. Na o oe lava lo matou Atua. Aua o oe e te pule i mea uma o lo o matou i ai i lenei lalolagi. Matou te saga viia ai lau afio, ua le mafai lava e nei mea uma ona aveesea lou alofa tunoa mai ia te i matou. O lo o matou folau ai pea i le manuia ona o lau taitaiga i lo matou ola. Faafetai i lau puipuiga ma lau leoleoga i le feoai ai o lau fanau faatuatua i luga o auala aemaise foi o totonu o falefaigaluega. Nisi foi maluafale, matou te saga viia lava oe lo matou Atua, ia ona o lo o faapea ona taitaiala pea lau afio ia te i matou. Tuuina atu i ou aao le amataga o le matou nei polokalame po o se faasoa foi i lenei afiafi. Tatalo lava i lau afio i lau faauuga ia te i matou, e le gata ia te i maua, ia aemaise foi i latou uma o le a maua le avanoa e faafofoga ai, Ia tatalo lava ia i ai le mana, ia i ai le mamalu o lau Afioga Paia i luga ia te i matou. Aleluia. Ia aua lava le tauaveina o lau savali i lenei afiafi. Faamagalo foi le o matou faaletonu i lenei aso Tama, i le mana o le toto o Iesu Keriso, lona lava suafa paia ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Amen. Ia, viia le Alii. Ia, i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia, ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai lau faasausauga Samoa i lenei afiafi, mai ai ou mauga maualuluga seia oo i ona iu. Amen. E le faagaloina lava le itu o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa foi i le aiga o Keriso, ia o i latou lava o lo o auauna, ia ma mulimulitai lenei auaunaga, ia faatalofa atu ia te oe. Pe lava se mea o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai le auaunaga lenei a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le Mānai o le Manava o Galuega, ia ma te faatalofa atu ia te oe. Malo le soifua, malo le lagi mama. Ia e faatalofa atu foi nai o ma matua faaleagaga, ia aemaise le faletua, ia aemaise foi nai o matou matua malolo manumalo ia Pastor Fonotia Fele ma le faletua ia Felila a Fele Fonoti. Ia faafetai le lua tatalo, faafetai le lua tapuaiga, ia aemaise foi le Ekalesia malosi mai Pitone, Samoa Assemblies of God. Ia faafetai lau tapuaiga. Faatalofa atu foi i le susuga i le CEO, le susuga i le faafeagaiga ia Mike, ia ma le aufaigaluega malosi mai le Ofisa Tutotonu i Aukilani. Ia malo le soifua, malo le lagi mama. Faatalofa atu foi i tatou sponsor i lo outou foi pitolaau o tatou galulue faatasi ai, ia aua lava le Atua ma lona Malo. Faafetai foi ia te oe ia i lou komeni mai paaga uma a le Global, ia ma lou siaina o lenei auaunaga ia maualuga sona viiga. Ia faatalofa atu foi lau susuga le alii aoao Vaiuga lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga Ulale. Faafetai i le Atua mo foi lenei feiloaiga manuia i luga foi o le talaulau. Ia se i ta faasoasoa foi se meaai faaleagaga, ia auala foi le manava o galuega, i latou foi sa feagai ma galuega. Ia. Aemaise foi ia nai toa foi o lo o faapea ona faamuli mai foi i maota ma laoa, ia nai fanau foi ua faaiuina ma le manuia ia aoaoga. Ia. Faatalofa atu i lau susuga, malo le onosai i lenei afiafi. Ia, malo foi le soifua, malo le lagi mama. Ila o tatou tau pe sa manaia mai le mai le taeao a na vavalo le toeaina e le oo mai le timu a lea ua atu ua oso mai le timu aisa a. Ioe. Aua ou te fai atu a, pei lava ona ou fai atu foi i le la i le taimi na ou malaga mai luga o le aualatele. Matua vevela le la. E le i atoa se minute, 2 i le 3 minute talu ona ou saofai i totonu o le fale ae pau loa le timu lea sa nei. Ia, e pei o lagona na e tutupu. Ia, ia. Faapea ifo ai tatou, ia, e leai lava ma se isi e mafai ona faia nei mea, na o le Atua lava na te faasoasoa maia le tau mo i tatou. Amen, amen. Ia, la tatou o i le tatou tusi faitau, ia, talitonu na ua i luga o le screen le tatou tusi faitau. Ia, le tusi a le tama o Iopu lona mataupu e 6, ia, a o lona fuaiupu muamua e oo i le 13, ia, lea la ou tago e faitau atu sa ai ma le tatou faasoa lenei afiafi. Ua tali atu Iopu ua faapea atu, E, ana matuā fuatia loʻu tigā, ana avae foi faatasi loʻu malaia i le fua faatautau, po pe na ua iloa ua sili lona mamafa i le oneone o le sami. O le mea lea ua soona fai ai au upu, auā o lo o i totonu ia te au o u fanafana le ona le malosi uma lava. O le mea oona o i ai e inumia ai loʻu agaga. O lo o pae tau mai ia te au o mea matautia mai le Atua. Pe tagi ea le asini o le vao ina o i ai le vaomu'a. Pe tagi foi le povi ua i ona luma ana meaai. Pe aina ea le mea ua le namumea, pe a le inā le masima. Pe ai ea se manogi i le niu o le fuamoa, o mea sa ou lē mafai ona tago i ai, ua avea ia ma au meaai e peiseai ua leaga. E, ana maua le mea na ou faatoga i ai, ana foaina mai foi e le Atua le mea na ou naunau i ai, ia finagalo le Atua e tuuimomomo ia te au, ia tuu mai e ia lona aao ma vaeeseina au, ona i ai pea lea sina ou faamatalaloto, ou te olioli foi i le tiga, auā na te faasaoina, auā sa ou lē natia afioga a le paia. Po o le a ea lou malosi, ou te faamoemoe ai i se mea, po o le a foi lou iuga, ou te faaatoatoa ai pea. O le malosi o maa o lou malosi ea lea, o lou tino o le apamemea ea lea. Auē, e leai sou fesoasoani ia te au lava, ua sola ese foi ia te au le faaolataga. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia lona viiga. O le tatou malai o le manava o galuega lenei afiafi e faaupuina faapea, o le tali filemu e liliu eseina ai le ita a Vaiouga. Ia po o le a sau foi faamatalatala, ia aemaise foi le taimi lenei Vaiouga lea ua manava galuega ma agai i le fale. Tusa e, malo faafetai lau susuga. E lua vaega e faasaga ana i ai le ia le autu. O le tali filemu e liliu eseina ai le ita. Po o le o se tulaga e faia e se tasi ia te oe, ia po o se tulaga foi e faia e le tagata agai lea ia te au. Ia, ia, ia. Ia tusa la, e feliuai vaega o le tali lea. Aua e mafai ona e vaai ae, ia pei la o le sauga nei i luga o le aualatele. Ia, ia. Lea ua manava ia galuega, ia aemaise foi o feoaiga. Ia, o lou mafaufau ia i lou matua lea i luma o lau taavale. Ua matuai ou le iloa po o le o lea ou te vaai atu i le taimi, ua alu ae lava le taimi o le polokalame, a o le tolotolo o le loomatua lea e alu ai, o le 35 lea e apia mai i lau, o lona uiga, o le 35 foi la la e alu ai le taavale a si loomatua. Ia na ou sau lava lea ma ou faapea, e te iloa oe, manaia ia o le ta faalatalata i le agaga o le Alii. O le mea na aumai e le agaga o le Atua ia te au i lou lava ia mafaufau, faapea, o la e aoao mai oe e le loomatua i le faiaga o le taimi na e sau ai. Aua, ae, tusa o lou lava ia lena mafaufau, ua tuai tele le taimi e te sau ai, ae iloa, ua tatau ona vavevave kesi mai, e te le iloa mea e tupu i luga o le aualatele. Tusa la o le tali lea ua aumai e le agaga o le Alii, le tali filemu i lou loto. E faatoafilemu ai au ona o le tina. Aua o mea faapenei e tupu tele i luga o le aualatele. Sao lelei ia. Ia o le isi itu foi lele i lou lava mafaufau, o la ou te sau ma lou mafaufau, a faapea ou te overtake ina taavale e lua ia i ou luma. Ia. Aua e le gata o le isi lea i ou luma atu, ma le loomatua la la i luma atu. O faapea loa, afai ou te overtake ina taavale ia e lua, o le vaai mai a tagata o le pelau e le mea lea e fai. Fai fusiua. O le fusiua faapea, e le iloa le ita o le tagata kerisiano, tagata le aua moko lava le fetaui lava lana mea lea o le a fai i luga o le aualatele. Pei o lena na aumai ai lou mafaufau, ua ou toe mafaufau au ia ma aoaina ai lou mafaufau. Leai, o lea e fai mai le loomatua, ua fai si tuai tele o le taimi lea e te sau ai, aua la e te faia se mea sese i luga o le aualatele. Ia pei o le taimi foi lenei ua agai atu i le fale, o la e o atu ai. E a iloa foi lele e le auleofale ua fai si tuaiga fai le kuka. Ia, ia. Se tali filemu lava. Ia, ia. Se tali filemu lava. Ia, malolo lava i lale fai se le la fai atu sina au inputi. Ia, ia. Talitali ai foi le taimi o le tatou meaai. Ia, Ua vaai le manaia o nai mea ia. Yes, Tali ia yes. e fetaliai ai tulaga o tutupu o le afiafi. Ia, aua a faapea ae alu atu i le fale o lea e tigaina atu ua leai se meaai. Ia. Oi, o lea ua tigaina atu faatoa manava le galuega. Ia. Toe taunuu i le fale leai se meaai. Ae oso mai ma le tina e le fetaui le sau lea o le a sau ai. Ia, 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 po o le tamā foi la e faamuli. Ia. Ia, lona uiga, ia, na o le vevesi. E vevesi, e Ae a aumai se tali filemu e faanofo filemu ai le afiafi. O ia. O se pepesi fiafia. Pei na o le pateta ma Ioe. Ia, tatala loa i le elegi i le tama. Ia, ia, ia. E manaia tele, e ese le luitau o lea ulutala. Ia, Se tali filemu. E le gata o le taimi nei, a o taimi faifai pea o le soifuaga. E tatau lava ona tuu i o tatou mafaufau. Leaga e i ai foi lava taimi e pei e oso ai nai mea faafuasei foi e. Ia. Ia na faaletonu ai lea o le mafaufau, ae tatou toe mafaufau, toe vaavaai i le ulutala foi i lenei afiafi. Ia, e always lava o se luitau lava i o tatou lagona le taimi tatou te vaavaai ai, o le tali filemu e liliu ese ai le ita. Amen, amen. E sao lelei lava, ese le manaia a. Ia, aemaise lava taimi faapenei o le aso, ua manava galuega. E le gata o luga o le auala lea agai i le fale, ia aemaise foi oe lea la agai i le fale faigaluega, a, ia filemu lava lau tali, po o le a le gaosa o faafitauli, a, ia e tali filemu lava. Leaga e maua loa pei leaga e taua lea ua taunuu atu le tama po o le tina sa faigaluega. Ia, a o la e faatali mai foi, a, lea e fai atu, a o lea e alu atu le leo malu, ae oso mai le tali, ola le maualuga. E avatu e lua lava vaega lea e alu atu ma le tagata sa faigaluega. Ia, O le vaivai i le galuega ma le lagona o le fia ai. Ia, ia. O le fia taumafa. O lagona la ia e lua, e faigata tele ma faafetoai foi lele i se faamatalaga malosi. Ia, faigata tele. O sina leo malua foi lele e kalikaliai ma. Ia. Ia na manaia na solosolo lelei lava lea o le afiafi. O le koko alaisa po o le alaisa faaopoopo. Ah, se Ia, pese ka mo le va, ka mo le va. E pese fiafia. Ah, ia afai la po o le a le manaia o le fale mamoe, a o la e tavevesi le afiafi. Oi. Ia e sao ai loa lea o le kalaiopu lea sa faitau age. I, ua leai ni masima. Sa le kalaiopu e i ai se tofu o le fuamoa i le niu o le fuamoa. Ah, ua ai atu lava, ua oga mea uma. Ua magalogalo mea uma. E manaia si tali filemu. Ah, ia, aua le faavesia le afiafi. Ah. Ia viia le Alii, ah, o le tali filemu e liliu eseina ai le ita. Ah. Pei foi ona mataua Galila, e taga le ita. Ah. Ae aua la ne i goto le la, o e ita pea. Ah. A o si au tali filemu lava po o le a le le igaiga mai a ma matua sau luga, ia, a o si au tali filemu lava foi, ia, e liliu ese ai foi le toatamai o le tama lea ua taunuu mai ua leai se meaai, a, ia, aemaise foi po o le tinā lea ua taunuu mai la e pisi lava le tama. E lelei lava le pisi i mea lelei, ae a tatou pisi loa i le TikTok, ia o le hae ua vevesi la le. E lelei lava le uma ae ua leai se meaai faapea o la ua uma mama lelei le fale ma a. Ia. A o le mea la lea o le vevesi ae faapea ua alu le aso na o TikTok ma Facebook le mea sa fai. Ia, ia. Ia, o le tulaga faaletonu la lena o le afiafi. O le, lea ua tatou maioga lea ua pei o le mataupu le ono, o lea ua tali mai ia, ia Iopu. Ia. E mataulia foi o le, o lea ua tali mai i si ana uo muamua lea o Elifasa. A mataulia foi o le tama lea e tupuga mai ia Esau. Ia ae tupuga mai ia Iopu ia Iakopo, o ia Isa, Iakopo, a. E foliga mai e, e usu, uso tuofe le aualii ia. O lea foi la e tali mai ia, ia le tama o lea o Elifasa le Timanu. O tagata Timanu e fai lava si pei o tagata Eleni ia ona po e, e atamamai tele tagata. A, o le mafuaaga foi lea o le tali mai a, o le talanoa mai a Elifasa, ia e pei e talanoa mai i mafuaaga e ala ai ona oo aafiaga a, o puapuaga o le tagata. I faapena foi la lenei afiafi, a, e i ai lava mafuaaga o le oo mai o, o mafatiaga, a, ia ma puapuaga. E le mafai foi ona tatou tali filemu, ia ona ua oso faafuasei lavasiga foi e feagai ai le aso. A. Amen. Ae pei la o le tali mai e mataulia foi o le igoa o Elifasa, o le Atua fetuutuunai. A. Pei la foi ona i ai le tā matua lenei afiafi o le tali filemu. A. Po o le a le maualuga o le isi sau la e sau ai, ae mafai ai lau tali filemu ona fetuutuunai ai a, ma maua ai se iuga lelei, a, ae le o le vevesi. A. E pei la ona tatou i ai lenei afiafi. O lea la ua tali mai ia Iopu Vaiulu. A tatou sa tatou talanoa foi i le vaiaso na tea nei i le gagana lea aumai e le tusi lea a Iopu. E tau o le allegory, glory, ia, ma le figurative speech po o na gagana. O gagana e pei e gagana faafaataoto, ia, po o tala faatusatusa, ia, po o manatu faatusatusa, lea ua agai mai, lea ua lea tusi ai le tusi ina ia tatou malamalama i ai. Ae fai mai la le tali muamua a Iopu Vaiou, aumai la le fua faatautau. O le a sau faasoa e tusa ma le manaoga muamua o Iopu lea ua faia ai le fasa. Ioe. Tusa o lea ua muai tali ai Iopu i le taele o ona lagona. Ia. Tua i ai ia le mai ia i le vaai atu i fafo. A o totonu o le loto o Iopu, la ua tali mai Iopu i le taele ma le fatu o ona lagona le i ai i le taimi lea o le talanoaga. Ia, ia. E le o iloa mai e Iopu e Elifasa le, na o le pau le mea la e vaai mai ai Elifasa o le tino ma le faaletonu le i ai. Ua papala le toeaina. Mai le toeaina. Ae o le totonu o le atugaluga o le loto o Iopu, pei lava ona i ai lenei foi soifuaga ma le e manua le tino e mafai ona fofo. Ae a manua le loto, o se mea pito i sili lea na tiga. O i ina lea e ala fua mai e le tamaloa lana tali. E le o se, e le o se, leaga o le ti, o le oneone lea e faatusatusa i ai. Ia, ia. Just na o se weight. A o lona tiga, o la e i ai le ola i totonu o ona tiga, o mea e i ai ona lagona. Ia. E i ai lagona o ona tiga. A o le oneone ia, ua na o se fua faatautau, leaga lea e fai mai ai le tegoa na o se mamafa. Ia. E leai se ola o ia i totonu o le oneone. O lea la e leai na faatusatusa mai, ana faapea e fuatia la mea nei, ua sili atu le mamafa o ou tiga nai lo le oneone. Vaavaai le manaia o le. Ia, amen. Tusa ua tali mai le tamaloa i le fatu o le tulaga lea ua oo i ai ona lagona. Sa ou soso atu la lau susuga. Malo, malo le faasoa. Pe ou toe manatua fuaga popo ma fuaga koko i aso ia, Vaiouga, ia ua, ua, pei ta te, nisi foi taimi, ia ua pei ua agai atu le tou pitonuu, ia, i le fuaga o le koko ma le, e pei e eseese la ia, ia scales, ia, ia po o fua lea e talanoa mai i Iopu, o le tatou fua foi lea, fua ai ia tatou taga popo, ia ma tatou taga koko. E eu le stone foi lea i luga. Eu foi le faa. Ia, e eu eu la le stone e iloa ai le a. A o le ta, a o le tala lea e fai mai ia ia Iopu. Elifasa, aumai le ta fua. Ia ngai tago le tuu le ogiogi i le isi pito. Ia a o le a tuu atu ou tiga i luga o le isi pito. Se i e vaavaai la po o fea le mea mamafa. O lea la e fua fai mai la lea o Iopu. A fua la, e sili atu la le mamafa Elifasa o ou tiga mo lou ita lea i ai ia te oe, i nai o le oneone. O le fua o pei o le active muamua lea po o le faatinoga lea o le tali mai o Iopu. O le talosaga iā Elifasa, aumai le fua faatautau, a tuu i ai mo le oneone, ia toe tuu atu i ai mo ou tiga. E mataulia foi e i ai foi le fale lea sa taua e fau luga o le ogeoge e le i mautū. Oso mai lava le lolo ave. A o le ata lea e aumai ia Iopu, o le mamafa o le tiga. Amen. Ae matamata foi lea i le fuaiupu lea ua lea la ta faasolosolo atu ae tusa ma le tatou mataupu. Fai mai Iopu, pe po o pe na ou loa ua sili lona mamafa i le oneone o le sami. O le mea lea ua matuā soona fai ai au upu. E mamafa tele le ogeoge, Vaiu. Taulia foi tatou tamaiti foi ia a le a oo ifo i le age e le i savali. Tatou o lea tatanu i tai le, le oneone se i tulou. Tafaga. Tafaga. Ae tau fetuli e tuli e sei i luga. E oo foi la i mo masani, oe masani mo mea o le taga oneone, po o sina tamai mea, o le mamafa ia. A o lea fai mai Iopu, o le matua mamafa o lona tiga ma lona ita le ia Elifasa. Kuso e le gata i na ita ia Elifasa i ana upu, ae pe o lea fai mai le isi fuaiupu, pe ua sa'i ai i le Atua. Ae fika la i ai, i le mamafa lea e mamafa ai le oneone lea e masani ai i tatou. A o lea fai mai Iopu i lana tali, Elifasa, o le matua mamafa o lou tiga. E ui ina tatou vaai atu i le papala o lona tino, a o lona mafaufau ma lona loto e pei ona e taua, o le mea o la e tupu ae i totonu o lona loto, e le o se mea lelei, o le tiga. E faapena foi la le olaga lea tatou te i ai, a Vaiuga? Ua le a sau fesoasoani i le tatou faasoa? A foi le, ia le ua e taua foi fuaga popoa. E matou e pei e outou uma i faasolo mai le avatu le tatamea ma Ia, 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 faasolo atu a tau atu i o i Avao ma Ia, ia, ia. Tusa e pei e pei se pei se siti foi Pei se le matou tafu e fuapopo atu uma i ai Safotu ma Ia, ia. nai Samauga. Ia e se foi manaia o lena vaitaimi. Ai. Io Aso Toonai, Sorry. Matuai le ofi ia totonu o le faleoloa ma fafo, le tumutumu o le aufuapopo ma Ia. sau ai ia Opo e tau i Patamea. Ia. Ia o le pei o le ua ala foi ona taua lena vaega ona ua o lea ua request ia e Opo le Ioe. E ia le ia le fua lea. Se koe aumai ngā sia ka fuapopo le se i ai se i fua atu ai pe fekau po o le a sou silafia. Ia, ia. Le uiga lena lea na ou fai atu ai, o tiga i le loto o le tagata, e le o se mea e faigofie. Leaga o le oneone lava ia ua na o se na o le mamafa fua lava le mea la e i ai. A o le loto o le tagata, o le loto o le tiga, o la e, o la e ola, o la e i ai ona, ona lagona i totonu. O i ina la lea e oo foi ia te i tatou, a oo ina oo le ita i o tatou mafaufau ma o tatou loto, e i ai lava le taimi e le mafai e tatou ona control. Ia. E matuai leaga o lagona, e le faapea e faasa le ita. Ia pea le taua, le lelei le ita aua ne i po o ita pea, aua foi ne i agasala ai. Ia, aua foi ne i o kele le. Ia, ae pei o le tala a Iopu lea ua pei ua pe a tuutuu atu i nisi faaupuga. Se pei ua fai lava si makuikui tele i le fasa o si au o nai au upu ia ua aumai. Ia, E te le o, e te le o silafia mai le loloto o le tiga lea i ai ia te au. Ia. A o lea ua ou faalogologo atu, pei ua fai lava si malolosi tele o nai au upu. Ia ae paga lea, ia na ona toe fai lava i ai ia Iopu i lalo o le faasologa. Le tele o upu taua, ae leai ma se upu lava o nei upu ona e taua i upu na e aumaia ia te au. Ona o le tiga o le loto o Iopu. Talitonu lenei afiafi. E talitonu ona e te ona e i ai se vaega ua tiga ai sou finagalo. Pe te tiga mai le falefaigaluega, Ia. po o e tiga foi i totonu lava o le aiga latou, i le va foi o matua ma fanau. Ia. Ia, a o si fautuaga lava ia ma si ipu vai malua le tatou polokalame e molimoli atu. O le aoga lena o le polokalame. Ia. Molimoli atu ai sina vai malu i lou finagalo. Ia. O le a se mea ua faafatuulu i lou finagalo i lenei afiafi. Ia. Ia, tatou faia ia upu foi nei e faatafea ia i nuu le aina. Ia, ia, e i ai tau mapiki. Ia, e aumaia le filemu a, e folau ai lenei afiafi ma, ma fuafuaga foi i totonu o le aiga. Leaga e manatua le tatalo o le upu ngā vai o. Ni. A tatalo ai le loomatua o te le tau atua po o fea e sau. Le Atua, vaai le matagi lea e agai mai, tulei ai oe Fiti ma Toga o nuu le aina. Ae tau mai o Toga ma mi. E ka. La tao i le vaega lona lua, i le fuaiupu le fa. Fuaiupu e fa. Fa mai o u, auā o lo o i totonu ia te au o u fanafana le ona le malosi uma lava. O le mea oona o i ai e inumia i lou agaga, o lo o pae tau mai ia te au o mea matautia mai le Atua. E pei la o i pe ua ese ai le tune o le pese a Iopu, po o le tali a Iopu. O pei ua faaso ua agai le tune o le pese po o le tali a Iopu i le Atua. Leaga o lea tau mai, fai mai, Elifasa, o le ufanafana lea ua lavea ai au, o le ufanafana mai leona le malosi uma lava. E le gata o le ufanafana, ae ua tuu i ai ma le mea o ona i le mata o le ufanafana. Lea ua goto i totonu o lou tino se i tulou, fai mai ua inumia e lou agaga. Ae le gata foi lea, a la foi ou te vaavaai atu le pae tau mai, lona uiga la e pae mai pei se autau, mea matautia mai le Atua. Amen. Ona o le tiga o Iopu ma lona maemaea i le matautia o le mai, e pei ua sa'i ai i le Atua. Leaga o lea fai mai o le ufanafana a leona le malosi uma lava. O le mea o ona o le ufanafana ua inu ai lou agaga. Pei o ngai manatua ai le upu foi lea o tatou fanau o le ufanafana i le lima o le toa. Ae manatua foi le tupu foi lea o Ioasa na alu ia Eliseia. Ae faasino ae fai foi i ai ia Elifasa, o le u ma le aufana, tago e fana. Ae koe uma koe fai, tago e sasa u. E mataulia o le vaitaimi lea, o le talitonuga ma le faamatalaga, o Iopu o ia lea tasi o le u fanafana a le Atua. Lea na ala ai na fetaui ma Satani, ona na faaaoga ona o Iopu o le u fanafana a le Atua. Ia pei sau faasoa Vaiuga. O le mea pito i sili ana aumai ai foi se aoaoga i lou mafaufau i le tulaga o lenei foi mataupu po o le tusi atoa Iopu. O le malamalama lelei o Iopu i le mea lea e tupu. Ia. Ae tagai ai pei e ui i lona tiga, la na te lagona lelei pei ona e taua foi ufanafana. O tiga ia le aumai e le Atua i totonu ia te ia. Le fai mai ua faainumia ai o ia i le vai o ona. Ua inumia ai lona agaga. O le loloto ia o tiga, o lea foi la iloa lelei e Iopu, e le, e i ai ia le mea o lea e tupu, lea le igoga tutupu nei mea ia te ia. Ia, ia. O la e matau Iopu i le Atua, i le laua ia mafutaga ma le Atua. Aemaise ai pei ona ta talatalanoa pea, o lea e taumafai ia le tiapolo ia na mai le se i upu leaga ia Iopu i le Atua. Ia, se i gagana mai. Se i faia ia se upu e faifai ai Iopu i le Atua. Ae peitai, o le tagata e mau lona faatuatua. Ia. Tiga ona oooo i totonu o lona loto ma lona mafaufau, tiga ia pei ona tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ae le mafai ona aveesea ai le faatuatua o Iopu ma le mau o lona talitonu i le Atua. Amen. Pei la o ufanafana ia, ua felavasai mea tiga i lona mafaufau. Ia. A la e mau lava lona faatuatua i le Atua. O mea ia e le o iloa mai la e Elifasa. Ia. E le o iloa mai e Elifasa mea ia. O la e lava po o le a le tiga e pei e foliga mai e ui ina mamafa. A o la e tumau le matau o Iopu. La e malamalama lelei Iopu. E i ai le mea lea e tupu. O le mea o po o lea e taumafai le Atua e faaalia mai nisi o vaega o lona mamalu. Amen. O lona mana. Na tau atu ai i ana uo. Ia, ia. E matautia le Atua le. Yes. Manatua foi leaga e faaolaina foi lau uo i lou vaai, le vaai mai ia te oe ma si au amio la e. Ia. Ae a vaai mai si au uo e leai e moi lava na fai le fusiua ae faaletonu mea la e soifua ai. Ia. Tusa le. Ia pei o tulaga na, e faaolaina ai foi ia nai ana uo ma nai i le amio pulea ma le amio faatuatua. Amen. Faafetai mo le faasoa. O le faatusa i Iopu o le ufanafana. Ae fai mai o le ufanafana mai leona le malosi uma lava. Amen. Ae pei ona taua le Tusi Paia o le ufanafana pei o tatou fanau le lima o le toa. Pei foi ona taua e le la e galo ia Iopu, o ia o le ufanafana a le Atua i le vaitau lea ma le vaitaimi lea. O lea fetauai ia i le finagalo o le Alii, ia ma le alii lea o Satani, a lea e faaaoga ai le tino o si toeaina o Iopu. E tafana i ai ina ia faia se faaiuga a Iopu ma faifai ai i le Atua. Amen. E oo i mea oona, ua tali mai Iopu, ua faatusa Iopu le mea oona i le mata o le ufanafana, lea ua inumia ai lona agaga. E le o se mea faigofie, ae pei ona e taua, sa mau lava le toovae iā Iopu. Fai mai lea o le fuaiupu le 5 agai i le 6, ua tagi lea, pe tagi ea le asini o le vao, ina o i ai le vaomu'a, pe tagi foi le povi ua i ona luma ana mea e ai. Ailoga e vaneameiga i le tamaloa o le tusi, fasa, afai o lea tu lau le asini o le vao i le mu'amu'a o le vao ma le lau lanu mea mata o le vao o lana meaai, o le a le mea la a tagi ai fua? Le a le mea la a tagi ai fua? Faapena foi le povi, o lea ua feagai ma le vaomu'a. Le a le mea la a tagi ai fua le povi, o lea e matua sauni e fai lana taumafataga i le vaomu'a. A lea la ua e faatusa i yo Elifasa. O au, o au upu e pei o le tulaga lea. A, tusa e, e le mafai na tagi le povi, e le mafai foi na tagi le asini o le vao, pe a i ai. Ae mafua ona tagi, ona ua leai sana mea e ai. Amen. Amen. E foliga mai i au upu, e leai se uiga o au upu. E leai se uiga ma se loloto e faapena ona toafilemu e le liliu ai lou ita ia te oe i au tali. Ia pei sau faasoa Vaiou. Afai o lea ua e alu atu nei i le fale laulau ai le meaai o le o le falai mamoe. Ia, ia, Oka. ia. Fasipoe masima le Aue e. Ua matua piiniu lava le fasitalo lea taatia i i lea la e alo atu loa e. Ia, ia. Faamata e te tagi i lou le fiafia i le meaai. Ua faavalevalea. Ah, faamata ni o lagona. Ia, ia, ia. Ia. Loko ia na le tagi gaugau. Ah, Ia. Tau aku ia se ah. Se ah. Aua o ia le le faapena pea na ou fai atu i le amataga. Ah, se pe falai elegi po o le a le mea e tali ai le afiafi po o le a. Ia, ia. Se ke whai ko le oli a o le fiafia ma le a o i la le tali o le mea. O i la le tele au mai le tali Iopu. Ah, e whaawhen koe pisa le asigi pe pe o le ilo le asigi ua kumu le le ko ngā vao le vao mua le ai. Ia. E le mawhainga o le pese maori oli o le asigi. Ah, e le ke ke foi o isi ko ingo Iopu. Langa ua o se vao mua, ua le se vao mua. Ah. Ia, ia. I le ke ke foi o amu ia le povi, o le fa amu ia ia Iopu i la ua ia. Le povi ma le asigi. Amu ia o le ia le vao le le ia ai. Amu ia o le ia le vao mua ai le asigi. Ah, a o ia, o le se mea. O le mea nga le le ngoi ia ia to ino Iopu. Ia. O le la le o iloa mai Elifasi. O le le auala lena e faafefea ona tagi le asini pe a faapea o lea e lelei mea ai ai. Ah. Ia, ia. Ia, sa o soso atu la lau susuga. Ai, sao lelei, faafetai mo le faasoa. O le matua faavalevalea lea ua laulau mai le ulupuaa ma le fasikalo ae galo. So, e faapea toeaina, e te faavalevalea ma lou tagi ona ae le tali, tali lelei lau sua faafetai. La sa tigaina le tinā o tamaiti e. Sa tigaina nge fai le meaai, a le avatu le meaai ae tagi. A ua le iloga le mea o le a tago i ai le tele o le meaai ae tagi. O le mea tonu lava lea e tilotilo i upu, amuia le asini, amuia le povi o la e i ai le mea e tali ai lana sua. Ia, pei loa ananafi a Vaiulu. Aua o le Aso Sa o tama i Samoa ananafi. I leai la se tama sa tagi ona o le tele o meaai. Ua tusa le tagi lili lea na tagi ananafi. E ese, ese se koe tagi, e le mea tau le tagi ua lili. Ia le mea sao ala, e le tama la ua e kuge. Ua e kuge Ia, ia. Ua soga tago le fasipovi masima ananafi. Ia. Ia, a o le mea la na tau o le lili. Ko ua tagi foi ua mau faapea, we, faapea ai le tapena faapea le tinā se ka mea. Sa a mamalu, sa mamao i so'u manatu o le a o le a faapea le a le ua te'i mai atuga oe ua siosiomia i so o se ituaiga taumafa. Ia, ia. A o le uiga lena a e fasa ou te ofo tai ou te le mafai ona ou tagi pe afai e lelei le au lau lau lou laulauina o le ta a mea manaia o le afiafi a o le manava o galuega. Ae afai ai na o le sua a eleni e leai. Aleluia. Fai mai lea o le a foi ia o le fuaiupu le e 8 a le ua ta oo la foi la le liu o le oi nei le la ta oo pe aina ea i le mea ua le namumea pe a le inā i le masima pe ai ea se manogi i le niu o le fuamoa. Amen. Pei la ona e taua a a mai nei le meaai ae ae leai se masima e maua ai se taste o le meaai. Fai mai lea o le tala a faaaliga, o le luai i fafo. E so o se meaai lava e tatau lava ona i ai le masima e faamai. Ae o le faatusa a Iopo i upu a Elifasa, o le meaai e leai se masima o tuu i ai Elifasa. O le fuamoa, a le niu o le fuamoa, ua le o i ai le masima, ua matua a. Pei o la e fai mai nisi o faamatalaga, se i tulou lava Samoa, e faatusa i le faua. A, ua tafe mai le paua, a, ona ua e leai se taua ma se aoga o au upu Elifasa. Ia. A, pei foi masani ai upu o Samoa foi lele. E leai se, e leai ni mea aano o au faamatalaga. Na o mea, na o mea o ivi. Mea o ivi faaupuga la e aumai. Ia pei sau faasoa so, a, Malo. Mai uma lenei. Tusa o le autu lena o le lagona lea ia Iopu e faatusatusa lana tali agai i sona i sona taliaina o tan o fautuaga a Elifasa. Ah. Faapea e leai ma se e leai lava ma se ila o lou mafaufau Elifasa i tulaga o mea na e te Ia. Ah, pei ona taua mai o le tasteless, tasteless. Ah, Ia, ia. Ua leai se tofo o i ai. Ah. Ia. Ua pei o le momole, e te iloa le momole fuamoa, seiloga e ai faatasi vatua foi le afiafi ma le lega. Ah, Ia. tausamasama. Faatoa iloa ua maua sona taste. Ae a faapea e te tago foi lele e tausami na o le, na o le mea paepae lea o le niu o le Niu o le fuamoa. fuamoa. Ah. Ei. E matua e pei lava o le vai foi lele le taste e leai sona, sona tofo. Ah. Tusa o i ina lea e aumai ai e, e, e Iopu ona lagona. Faatusatusa i se i le papau o le tofa lea e aumai. Faatusatusa i le papau tele o le tofa lea e aumai ia Elifasa. Ia, Ah, ia. matua leai lava se faautautaga mamao i ai i le, i le saunoaga a Elifasa lea na aumai. Ah, ua matuai Elifasa, ua matua fai si vaivai o le, le tofa lea ia te oe ma le tulaga o, o se saa maiga o sou taofi. Ah, leai se upu ola, e leai se upu ola o aumai, e le o malosi ai sou agaga. Ua na o le vaivai ai o lou agaga e fasa i upu e fai mai. Ua na le atili ai na vaivai lou mafaufau e fasa. Ah, tusa o, o uiga na tatou te faa, Ia. faaupuina ai ia Ia. lagona o, o Ia. stoina o Iopu. Ah. E pei o toe aumai oe le aila le vao a. E faapea na le gaugau o le aila i le vaitafe a. Sa faapea lou agaga ai e aumai au upu e pei e naunau e pei o le naunau o le aila i le vaitafe le naunau atu o lou o lou a o lou o lou manatu i au upu. A ae matua leai lava ma sou filemu i au tali ma i au faamatalaga ia aumai ia Elifasa. A Vai le ma le, le faamatusa ia ia Iopu o le a foi ia. O le tofa. O le ta, o le tofa a Elifasa. E fai mai nei foi o oe o le tagata i te silafia mafuaaga ma le faapogai o le afa, afaina a o le tagata soifua. O oe foi o le tagata atamai leaga e te tupu ana i Timanu. A, o le nuu e le tumu le, i le poto ma le atamai. A le sau nei au upu, e faatusa i ai e Iopu le niu o le fuamoa ma le meaai e le i ai se, se masima. Matua le, talia. Aleluia. Pe isi se faasoa la Ioe, malo, nei faafetai aua e, a, manatua foi pei e foliga mai o, e manaia foi, e, o le a lelei le galuega a si toeaina o, o, o Elifasa. Elifasa. O le a lelei le galuega a Elifasa, o la ua avatu pea pei e sa cancel foi lele ia lona, lana faafaufaua. Lana, manatua, e ese lava le spiritual counselor, ese le mea o le secular, lea la e i ai ia le mafaufau o le tama lea. Elifasa, ia. O Elifasa. Tusa o lea pei na ona avatu by experience. Ona na avatu se mea la e aumai lona ia mafaufau. Ae na te le o lagonaina upu ia na te fai atu ai. Ia. Pei a fai la e le o lagonaina e Elifasa ana faaupuga, ua atili ai ona le lagona e Iopu. Ia faaupuga ia e avatu e. Ia pei o sau na toe soso atu. Faafetai, faafetai. Fai mai lea o le fuaiupu le 7 ma le 8. Iopu, o i Elifasa, o le leai o se taste o au, au upu ma sou lagona ma sou naunau. Lea la e amata ai loa ona e e i a. O le, o le e muamua la i luga o le fuaiupu e 2 a. E ana fuatia, a o le lona lua lea i le fuaiupu e 8. E ana maua le mea na ou faatoga i ai. Ana foaina mai foi e le Atua le mea na ou naunau i ai. Tusa lea ua toe faamanatu e Iopu le mea lea na naunau ai o ia le Atua i le taimi na fanau mai ai. Lona fetuuina o le aso na fanau mai. Maimau pe ana tali mai ia le Atua le mea na ou naunau i ai, e aveeseina lou ola. Ma le vaega lona lua, pe ana foaina e le Atua le mea na ou naunau ai. Fai mai lea o le fuaiupu e 9, ia finagalo le Atua e tuuimomomo ia te au, ia tuu mai e ia lona aao ma vavae eseina ai au. Ua toe tagi le tamaloa ma toe faamanatu iā Elifasa le mea lea na sa'i ai oe i le mataupu e muamua fuaiupu e 12 agai le 19, o mea ia na oo ia te ia. Na agents foi ia na omai faataunuuina le polokalame a Satani ia te ia ma lona aiga. Lea ua toe tomanatu i ai ia Iopu. Maimau pe ana tali mai le Atua i le tulaga lea. Oo mai foi lea i le mataupu e 2 fuaiupu e 19 ai pe 12. Lea na ala ai ona toe sa'i ai i le Atua. Ave atu lou ola. Ona ua le mafai e Iopu o le tiga. A lea sau ia upu o si ana uo po o si ona uso foi. Aua pei o le uso, uso tuofe le aualii. A lea aumai e le o faamalieina ai le loto o Iopu. E le o filemu ai le loto o Iopu. A na o le feai o le loto, le loto o Iopu. Na o le tiga ua atili ai ona faaopoopo lona tiga i upu a Elifasa. Ia pei sau faasoa. O le o aga lava ia o lagona o le tagata ua oo i tiga. E ui e le o faapea o upu leaga Iopu i le Atua. A o ona lava ia mafaufauga. Na ua faapea nei, maimau e pe ana tali mai le Atua i le mea na, na ou naunau i ai, sa sili lava na ou oti i le taimi na ou fanau mai ai. Sa sili na aua ne i talia au e tulivae. Na sii ia te au. Ia pei o vaega faapena ua toe liliu i ai le mafaufau o Iopu. A lea la e le gata o tiga, toe faaopoopo mai ma le mafaufau o Elifasi. Pei ua atili ai tiga. Pei o uiga ia o le o se toeaina lea tatou te matamata i ai. E oo lava i tagata, so o se tagata soifua e oo lava i ai lagona ia. E oo mai loa ni mea ua matuai sili atu le tiga. Pau lava lagona o le loto ma le mafaufau, pei ua sili atu le oti. O lagona na o Iopu i taimi o le tiga. E le faatusatusalia la i tiga o tatou. Se tiga lava ia i totonu o le aiga na si e atu lava lou matua e mai le toeaina ia uma. E leai se mea o le a oo ai foi i la mafaufauga faapea a mea ua tini atu le oti. A nai mea lava e faapena lava felafolafoaiga i totonu o le fale. Ia, ia. Ia na see atu lava e mai, ia te ia lea ua toe Ia. E faapena lagona o le afiafi. E le fiafia ma tulaga foi. Aua le, don't take it serious foi lele i tulaga o se o ia ia foi le taimi e alu atu le tala ua sao ai foi le taimi e alu atu le faamatalaga ua faale-paleni. Ia, o le tagata lava ia e mau le tofa, aua o i ina lea ta te iloa ai le mauaa o le tofa a Iope. Po o a lava faaupuga na avatu i ai e Elifasa, ae na matuai mau lava le tofa a le tamaloa. E le i faapea na ona faapea ua ia faaaogaina uma upu ia na avatu. Na pau lava le tala a Iopu na fai i ai i upu ia na avatu, Elifasa, ua pei lava o le momoli fuamoa foi lele lau, i au, i au faaupuga ia na aumai. Leai ma se taste, leai ma se tofo lelei o au, se upu lava e tasi o au upu na aumai. Se vaai le tele o upu taua ma upu aoga e tatau ona e tautala ai, vaai upu na e aumaia, e leai ma sona aoga ia te au. Ae a tatou faitau lea na ta faasoa i le vaiaso na tea nei. Ia. O le matua loloto a upu na aumai. Ai, o le matua loloto. Le manaia faauta mai, amuia tagata ua aoaina e le Atua, o le mea o, a, Ia. o tau faatauvaina, a. Tusa o le, o fale le o la ua toe, ua toe fetuutuunai e, e Iopu ia faaupuga nei. E suamalie, ae le o aumaia i se agaga lelei. A, o ina foi la na ia le taliaina ai nei faaupuga. A, pei o sau na toe Viia le Alii, viia le Alii. E pei ona e taua a. Taulia o le uiga o le o Elifasi, o le Atua fetuutuunai. Sa tatau la ona fetuutuunai ia ia ana faamatalaga ma lana saunoa mai ma lana talanoa mai i le mafatiaga lea e mafatia ai Iopu. Ae o le mea lea na sasa mai ai Elifasa, ua e agasala Iopu, o le mafuaaga lena ua aveese ai lau fanau. Ua e agasala Iopu, o le mea lena ua aveeseina ai lou tamaoaiga. Ua e agasala Iopu, o le mea lena ua faifai ai lou toalua ia te oe. Tusa na o le tau agasala o Iopu le e mafua ai ona oo mai o lou agasala i luma o le ona le malosi uma lava, lea ua oo mai ai le mai. Ae galo ai le tagata le i tua o mea uma nei, le migoi mai a le Alii o lenei lalolagi. Le tio foi fai mai Paulo, o lo o galue nei lava le mea lilo o le amio leaga. O le lilo mai tua ia gaioiga ia. Ae pei o faaaoga Iopu, e pei o se malae tau e tau ai, ua mafua ai ona mai Iopu. Ae pei foi o le tali, o le, o le upu lea pei na e taua, o le, pei ona fai mai le tala a le Tusi Paia, e feoloolo le fasioti foi lea o le lota tino, i na o le upu ae manu'a ai le loto. Nai lo le upu. O le, o le upu e manu'a ai le loto. E sili atu i le o le fasioti tagata foi lea e taua mai. E pei la o le mea lea ua ia Iopu, ua manu'a lona loto, ua matuā mamafa ai iā Iopu le tiga ona o upu ia Elifasa. Ua le to'a ai sona filemu, a ua atili ai ona mamafa lana avega, mamafa ona tiga. Vaivai lea fai mai ai upu ia Elifasa, e leai se uiga. E le o toafilemu ai lou, lou ou mafatiaga. A na o le faifai mea mai luga o lou toto. Ua le alu i luga o le toto maualuga o Iopu. O le mai foi lena lea ua i ai lenei vaitau a. O upu ma tala, sole ae feosoi ai i luga toto o isi tagata. Ia ua foi leaga e tiga le loto, tiga ai ma le mafaufau. Amen. A o le tali filemu, e liliu eseaina ai le ita, ia ma toe faafoi mai ai le toto maualuga i le mea e tatau ona i ai. Amen. Fai mai lea o le a foi a, o le vaega lea. O lo'u malosi ua le pei o le, o le maa. Lea ua ta oo mai ai i le fuaiupu le fuaiupu e 9. Ia finagalo le Atua e tuuimomomo ia te au, ia tuu mai e ia lona aao, ia ma vavae eseina ai au. Pei ona taua, pei o le naunautaiga lea o Iopu, ia aveese loa au ma lenei lalolagi. Fai mai loa le fuaiupu lea 10, O i ai pea se, o i ai pea lea sina ou faamatala loto, ou te olioli foi i le tiga, auā na te faasaoina, auā sa ou le natia ana afioga paia. Elifasa, e le i natia, ou te le i natia lau galuega fai sa fai i le nuu. O le finagalo lea o le Atua, faamautuina le tagata tautevateva. O le finagalo o le Atua, faamalolosi i lima ua vaivai. Finagalo o le Atua, faamalosi i tulivae ua vaivai. E le leaga la le galuega. O le tala lea Iopu. Ona ua omai tiga e i ai lona mafuaaga ma lona faapogai. Amen. Mataulia o lea tatou te talanoa i le secret lea i le tusi po o le mea lilo lea i tua na mafua ai ona mai Iopu. Ta ifo le fuaiupu le 11 a, faasologa i le 12. Po le a ea lou malosi ou te faamoemoe ai i se mea? Po le a foi lou iuga ou te faatoatoa, faaatoatoa ai pea? O le malosi o le maa o lou malosi ea lea. O lou tino o le apa memea ea lea. Amen. Ia pei sau faaopoopo Vaiuga. Amen. Na ona toe foi tasi lava i le 10 a. Ia, ia. Toe foi tasi lava i le 10. Ona i ai pea lea o sina ou faamatala loto, ou te olioli foi i le tiga. Tusa o le fasivaega lea sa ou tulituliloa, po o fea ua oo i ai le faatuatua o Iopu. Ia. A o lea ua toe momoli mai ia Iopu i le i lana fai, i lana faamatalaga lea, o la e olioli Iopu. Tusa o le uiga lilo lea le i totonu o Iopu, e ui i tiga, a o lea ua ia faatautino i i, Ia. O lo o i ai pea lona olioli, pei ona e taua, leaga o lea sa, e le o natia ana galuega sa fai. Ia. E le o ni mea leaga ana mea sa fai. Mo na fai mo ai, mo le paia. Ia. Na faia ana galuega lelei mo le Atua. Amen. Tele a tatou galuega lelei o mea tatou te olioli ai. O la ua uma ona tatou faia mea mo le Atua. Tatou te agalelei i isi tagata, tatou te faia mo le Atua. O i la lea e tumau ai pea le fai mai le faamatala loto o Iopu, o lo o tumau ai pea lona fiafia. Ia. Ia, na faafesili loa lea o le tamaloa. O le manatu ea o oe Elifasa, o se maa le mea lea e te... E sa oi loa le tala foi lele a Petelo. O e loa le piliki e malo. O le tau lea oe o le a lau mai ngā faamatalaga. Faapea oe o se pei lava foi le tala le masani le muagagana faa-Samoa o se o le mo le timu foi lele pau i tua o le pato. O le ma le faapea o se papa o le a fai atu a la e tūtū mai. Ia, ia. Leai e le tutusa uma le maa. Leai e i ai lou ola, e i ai le loto, e i ai le mafaufau ma le agaga. O le tagata o lea foi e na te faavasega au faamatalaga ia e fai mai. O lou manatu e ua tutusa uma le maa la e taatia mai fafo. Ia, ia. Pe a tatou vaavaai atu i ai i fuaiupu na. Se pei o lagona na o Iopu. A la e lilo mai totonu. O se vaega lea sa ou tulitulia. Po o fea la le loloto e ui o le tiga o Iopu. Ia. A lea ua toe tautino mai Iopu, e leai se vaega o le olioli la e ai puna pe i totonu o Iopu. Ia. O siona faamalosiau lea. A tatou vaavaai atu i ai, o le malosi o maa o lou malosi ea lea, o lou tino o le apamemea ea lea. Tusa o vaega na o lagona, so o se tagata ola lava e i ai mafaufau ma le loto ma le agaga, e na te lagona mea ia. O a ni mea tiga, se, sole, se le ia lea o se vale. E leai e le se, e le, pei o lagona faaletino, tatou talatalanoa faamalamalama ai. Ia, amen. Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Tusa o lea ua, Elifasa, maimau e pe ana faapei o le maa lou malosi. Maimau e pe ana faapei o le apamemea lou tino. A ua leai se malosi e pei o le maa. Ua leai foi se malosi i lou tino e pei o le apamemea. E pei e aumai le lea foi a le maa. O le malosi atoatoa lea i le maa. E ui lava e le o se mea o se foi lele te mea e ola. O au o le tagata ola, a lea la ua e taumafai e faatusa au i le maa, le malosi o le maa. Leai ua uma le malosi e pei o le maa, o le maa. Leaga ua tiga ma mamafa le a foi a, le sasa lea ua sasa ai au. Amen. O lou tino pei sa i ai le apa o ni mea sa manaia, a ua le aoga. A, e pei la o le talatalanoa mai a Iopu iā Elifasa, e ta'u mai ai iā Elifasa, a, lona tigā ma lona matautia i lona ita, ia ona o upu a Elifasa. E le tusa lou malosi ma le maa, e le tusa foi lou malosi o lou tino e pei o le apa memea, ona o le matautia o le tigā. Amen. Ia, tā mai loa le vaega mulimuli, a, lea ua aware ai loa ma le, ma le, ma Iopu, o le gagana aware, a, o lana tagi, le gata i lea o le faataiō, a, po o le a lava le gagana e momoli mai ai le aware, e pei o se tagata ua mafatia. A, Elifasa, aware, ua tafia maua le fesoasoani. Auē ua sola lou faaolataga. Faapea e maua iā oe le fesoasoani, faapea foi e te sau e te maua ai se faaolataga. A, a o na o malapala le mea lea e oo mai. A, ia pei sau faasoa faauma atu ai lea ma le ta mataupu lenei afiafi. Tusa atonu i se mafutaga sa i ai Iopu ma Elifasa e le i tupu nei vaega o se mafutaga e trust tele Iopu. Ia. E trust tele Iopu ia, ia, ia Elifasa o ni vaega sa faufautua ai, o ni vaega sa... O lea la, sa i ai ia le mafaufau o Iopu, o i lea sa faapea e toomaga i ai. Ia. I lagona o le uiga o se tagata o upu. Ia. O se tagata sa manaia se la fefaasoaai i taimi e talatalanoa ai. Atonu foi sa fesoasoani i le taimi o le o le fauina o le o le tamaoaiga o Iopu, a. Ia. Tulaga ai o le olaga faaleuo ma Faaleuo. O i la lea sa mafaufau i ai Iopu sa i ai lona manatu, atonu o le a maua mai ai se fesoasoani. Ae paga lea, ia, ua na o faaletonu. Ia na pei ua fai mai ai, ua leai e oo lava i se faapea e maua mai ia te oe sou faaolataga. Ua sola ese, na e fai mai ua, ua sola ese foi ia te au le faaolataga. Aisea? Ia pei ona e taua, ua leai ma se ola o totonu o upu a si toeaina o Iopu. Ia o se lui foi mo i tatou. Amen. Mo i tatou. Tautala le upu e ola ai le mafaufau o le isi. Ia, yes. Ave le faasoa, ave le fesoasoani i le upu e fetalafeagai ma se, ma se lagona. Manatua, o la e sau le tagata o le a foi ata mai le isi taimi. Ae te le o iloa o la e afifi mai nai tiga foi i totonu o siana ia, i mea o mafatia ai. Ia e afai la o la e, o la e le o fiafia mai le tagata toe tuu atu i ai ma si au ia pomu foi lele e toe, e toe polili i luga o lona tiga. Ia ua atili ai ona tele le faaletonu. Ae a faapea e avatu i ai se faamatalaga e tau lava ina tau ina salani ai ma fesoasoani i lona mafatiaga, ia, o se lagona manaia lena lau susuga. Amen. Faafetai mo le faasoa, sao lelei. O le tali filemu lava e liliu i se ena ai le ita. O si au tuualalo, ia, ma si au foi talatalanoa i le agaga lelei, ia, e maua ai foi e le isi ou uso, ia, se toomaga. Ae paga lea, o le auso le, o le uso lea po o le uo lea, ua, ua foi, ua siliga tali i seu le, le a foi, le naunau atu o Iopu. Ai o si tama o le uiga o lona igoa, where is my father? O fea o i ai lou tama? Elifasa na ou tooman, na ou faamoemoe ia te oe. Ua leai so'u fesoasoani. Ua alu, ua leai so'u tama e maua ai lou fesoasoani. Ua leai po o fea lo'u tama e maua ai lo'u faaolataga. A lea la ua e sau e fai ma sui, o oe o lau uo faapelepele, o oe foi o lo'u uso, e te tupuga mai iā Esau, au te tupuga atu iā Iakopo, o le auso. A lea ua e sau, talofa e, ua aware ai ia Iopu, ona e le i maua sona mapusaga i le talanoa mai a Elifasa. Amen. E le i faamamaina ai lona tiga i le talanoa mai Elifasa. Faapea ai lea o ia, ua leai la so'u fesoasoani, ae sola ai ma lo'u faaolataga. Ia, pei sau faaopoopo e le i faaupuina, ae le i faaumaina le ta mataupu, a lea ua oo le taimi foi mo nisi o polokalame lenei afiafi. E leai, Foi faiouga. Toe faamanatu o le tatou tala, o si ipuvai lena o lenei afiafi. O si tali filemu lava, e liliu e le ita. Pei ona ou fai atu i le amataga o le polokalame, e lua vaega e faasaga i ai le, o lau tali atu ma le tali mai. E lua la vaega e faasaga i ai le ulutala lea o le tatou mataupu, o lau tali atu ma le tali mai ia te oe. O fea e ui i ai le tali, ae pau lava le mea, ia i ai lava le filemu. Amen. E filemu lava si au tali avatu i le tina, afai po o le a foi lona vevesi mai le afiafi. Ia. Si tali filemu lava i ai. Si tali filemu lava i ai. Ke a lea ua toe talitalie ma tausami fiafia lenei afiafi. Faalipuni siluki. Ia, e pei o se faasoa lena lenei afiafi. Leai lava se tasi o i tatou e le oo i ni puapuaga ma ni mafatiaga. Ia. Ia, ae a lava lava le maua le toovae ma tuutuunai foi ia le uto foi ma le tofa, ia o ina lava tatou te iloa ai ia le mea sao ma le mea lelei e tatau ona fai, a o le mea pito i sili ona taua, ia tumau le filemu i totonu o le aiga. Amen. Faafetai, faafetai mo le faasoa. Ua i ai foi pei ona tali Iopu ia Elifasa. E i ai foi ia faamatalaga ma upu e sau e le i faamasima. E le i faamasima. Ia, a o le tali filemu lava e liliu eseina ai le ita. Amen. Ia, e pei ona i ai le tatou, o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Ia, o le tatou polokalame lea Samoa i lenei itula afiafi e tusa ai ma polokalame fai a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le manai o le manava o galuega. Le a foi se upu ua laavale, ia, pe ua le tau tamalii i lau faafofogaaga, ia, e matua atu lava i ina. Ia, ae faapena o tatou faamoemoe i le Atua, ia, e tali filemu ai i so tatou naunau atu, aemaise foi ni mea e faaletonu ai le tatou savaliga. Ia, ae o le a faaiu le tatou mafutaga i se tatalo. Matou faafetai tele lava Agaga Paia i lou mafuta mai, ia ua uma le galuega a le tagata, ia ae tuuina atu ai le galuega lilo a oe Agaga Paia, ia e te faamatalaloto ai au afioga, ia e tali filemu ai o matou mafatiaga, o matou i ai lava le olaga e tumu i mafatiaga, a o oe lava Tama e malie ai o matou loto i mea lelei. Faamanuia i lou atunuu, faamanuia i fuafuaga fai lenei aso, ia foi ia ia te oe le viiga. Faamagalo foi i maua Tama, a ia maualuga sou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia toe faatalofa, oi toe faafetai atu ai i a tatou sponsor, ia aemaise foi le CEO ma le aufaigaluega. Ia mai maua nei mai Wellington, o le laumua o Niu Sila po o le Aotearoa. Ia ma te faatofa soifua, ia manuia lenei afiafi. Manuia.